Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассалам, бир керен бир гиши гёре, Расулуллагьны адаты чы о, гёрген заманда яманлыкъгъа, эй, этме деп айтагъан зат Расулуллагьны адаты. Бизин де адатыбыз болма тарыкъ, къардашлар, яман зат гёргенде этме деп айтагъан. Бир гишиге айтгъан Расулуллагь, алейгьиссалату вассалам: «Кул бияминик». Онг къолундан ашайгъан затдыр, сол къолундан ашайгъан зат. Бу айтгъан: «Мен болмайман», — деп айтды дей. Муна тюбюнде яза гьадисде имам Навави, бу адам оьктемлик этди дей, Расулуллагьны сёзюн тутмагъан. Не башгъа, бу да мени къолум деп, шолай бир бар чы бусагьат бизде айтагъанлар бар. Не башгъа, бу да, бу да деп. О заманда Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, огъар болмайман деген заманда айтгъан: «Болма да болмассан», — деген Расулуллагь. Шондан сонг шо адам оьлюп гетип къалды, шо сол къолун дагъы гётерип болмагъан. То есть онг къолун. Онг къолун айтгъан, онг къолун гётерип болмайман деген, оьктемлик этип. Болма да болмассан деген, сонг артда иш этип ашама сюйсе де, къолун гётерип болмай къалгъан шо оьмюрюнде. Пайхаммарны дуасы, ну, ачув, Пайхаммарны ачуву чыкъгъанда о адамгъа Аллагь къутсузлукъ тийдирген. Пайхаммарны дагъы да гьадиси, алейгьиссалату вассаламны, ашайгъан заманда алдындагъы затны ашама тарыкъ. Масала, алдына салгъан долма, оьзюнг долмангны аша. О ерде общий де сал, аша. Долма бир ерде, общий де долма сал, масала. Оьзюнкюн къоюп, о якъгъа чомула болгъан, Пайхаммар айтгъан бир яшгъа: «Алдынгдагъы затны аша. Бисмилланы да айт, алдынгдан аша, онг къолунгдан аша». Уьч де зат айтгъан. Тек ярай, китапларда яза, амма оьзюню алдына долма салмагъан, гьинкал салгъан, онда бар долма. Ну, о алдында ёкъ буса, онда чомулмагъа ярай. Амма бар тура туруп, о общийге чомулмагъа яратмай, къардашлар. Яратмай, нечик яратмай? Гьарам тюгюл, ну, карагьат, эрши, ашны эдебинден тюгюл, къардашлар.